Alright, John? Fine, alright? How you doing? Pan ath Gatland ar sabbatical, fe ath nhw'n alphabetical, a mynd o gyti a roi hawl I y job. A fi'n gwybod fod dewis chwaraewyr yn tuffbet, ond pam yn y byd o ti dal I ddewis cuthbet, oedd I ddwylo fe'n wath na taflu mewn Dylan Hartley, yn wath y pen o Wyn Farrell, ar ôl tacl Moriarty, ond yn erbyn yr Alban. Dechreuon ni'n clas, ond yn yr ail hanner o'n I methu bod yn ast, ond o leia dy'r Gwyddelod oedd George North ar I best, a sgorio ddau cais Autum heb concussion test, ond yn Frank oedd Wayne Barnes eisiau cyfri lan I cant, ond dal dim digon o extra time I half penny ffeindio I ddant. Ond diolch I Iwerddon a Lloegr colli tric, a taflu'r Grand Slam t-shirts na nôl I fewn i'r sgip, ond oedd dim amser I bwdi, dim amser am dagren, a y tri wlad ymuno, da hym wlad ein tade ac oedd e'n cred bod Captain Ken yn gallu ateb yn Gymraeg, a dangos bod y llewod efo tafod fel y ddraig, ac yn I gyd lan yn gynnar I watch o'r games mewn dressing gowns, tra bod papur Aisel yn newydd yn garw Warren Gatland yn clown, achos dechreuon ni'n wael a colli'r gêm gyntaf fi nhw, a ddim colli'r gyfres, ond y rhaid I ni rannu y tlws. Ond mae gêm Hydref dal I ddod ac mae rai bod yn bositif, mae angen rhoi clod I bwy bynnag bwcodd Cymru chwarae, tri tîm da, a hefyd I ni chwarae. Georgia, ni angen Ciro de Africa, smash o'r Wallabies am 80 munud nid 70 munud wobbly knees, ond y tîm ni eisiau Ciro fysa'n really spot on I stop o Hanson Gwenny achos mae fe just yn edrych yn wrong. Y rai sy'n chwarae mewn di, y rai sy'n neud y haca, pencampwyr y byd sy'n llawn o cheating flankers. Os yn nhw'n neud y haca, ni'n trin nhw fel y gelyn, tra bod nhw'n sgrechen mewn Mawri, ni'n neud scary dawnsio gwerin. Felly come on Cymru, ni angen rhywbeth I gael ni mas o'r World Cup pool of death, achos I fod yn onest a chwarae teg, ni just eisiau curo un tîm o hen.